بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، цул тӀаьхьа вай яра сихьр а, сихьран кхераме хилар а, сихьрах лар муха вала веза а, дина долу сихьр дӀа муха даккха деза а дуьйцуш долу Ӏабдул-Мухьсин ал-Къасими яздина жайна доьшуш хьадогӀуш дара. الذاهب للساحر. Бозбуунчалла деш волу стаг вуй, зуда елахь, сихьр лелош берш буй, царна тӀевоьдуш волчу стагах дерг дуьйцур ду вай. طالب السحر شريك للساحر في الإثم. Сихьр де олуш верг вуй, иза сихьр деш верг санна къа латош ву. Оцу къан тӀехь декъехь ву и шиъ цхьатерра, и сихьр деш верг, и сихьр де олуш верг. من ذهب لساحر ليعمل له سحرا. Цуьнга сихьр дайта бозбуунчийна тӀеваханарг вуй, فقد باع دينه بدنياه. Дуьненах шен дин доьхкина стаг ву хьуна. وعرض نفسه لغضب الله. Ша АллахӀ оьгӀазгӀур волуш новкъа ваьккхина ву хьуна цо. بارتكابه ناقضا من نواقض الإسلام. Бусулбанал дохош долчу, бусулба дин чуьра аравоккхуш долу цхьа бахьана леладарца, цхьа некъ лелабарца. Яъни, АллахӀ оьгӀазвоьдучу новкъа ваьккхина цо ша, بارتكابه ناقضا من نواقض الإسلام. Бусулбанал дохош долчу бахьанашха цхьа бахьана лелор бахьана долуш цо. ТӀаккха хӀун ду цо лелийна долу бахьана, цо лелийна болу некъ, дин чуьра аравоккхуш, цуьнан бусулбанал дохош долу? وهو الرضا بالسحر. Сихьран реза хилар ду-кх. Реза хила вахана ма вуй и сихьр дайта. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. Шайх Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аьлла: فمن فعله أي السحر. Сихьр дина волу стаг, أو رضي به, оцу сихьран реза хилла волу стаг, فقد كفر, керстаналла дина ву. الذاهب للسحرة للإضرار بغيره. Ткъа бозбуунчалла деш болчу нахана, сихьр дечарна тӀеваханарг вуй, кхечунна цхьанна бохам бан, цхьанна зе дан ойла а йолуш, сихьр дечунна тӀеваханарг вуй, قد بلغ من الحسد غايته. Цуьнгахь барамал тӀех гена яьлла сихьр ю. قد بلغ من الحسد غايته. Цуьнгахь гена яьлла хьагӀ ю. قد بلغ من الحسد غايته. ЧӀогӀа гена яьлла хьагӀ ю цуьнгахь. Нагахь санна сихьр дечунна тӀевахана-кх, цхьана кхечунна цуьнга зе дайта. Оцу стагехь гена яьлла хьагӀ ю. إذ حسد غيره على نعمة أسداها الله إليه. ХӀунда аьлча цхьаьнца хьагӀ лаьцна цо, сийлахь везачу АллахӀа цунна делла долу ниӀмат бахьана долуш. وأفسد آخرته باتباع هواه. Шен дегӀан лааман тӀаьхьа а ваьзна, шен эхарт догӀа а дина цо. وعدم رضاه بما قدره الله وقضاه. АллахӀа шен кхелаца а, шен къадарца а шена яздинарг дуй, цунна реза ца хилар бахьана долуш а шен эхарт цо дохийна. الذاهب للسحرة ارتكب خطيئة. Сихьр дечарна тӀевоьдуш волчо латош дерг къа ду. فيها عصيان الخالق. Цхьаъ делахь а, массо а хӀума кхоьллина волчу АллахӀан Ӏеса хуьлуш ву и цунна тӀевахча. وظلم المخلوق. Адамашна бохам, зе а, зулам ду цо деш. Вай хьуна, АллахӀан Ӏеса хуьлуш ву и цхьаъ делахь, шиъ делахь, нахана зулам ду цо дийриг. إن الساعي للإضرار بغيره لن يتحقق مبتغاه. Кхечарна зе дан, бохам бан гӀерташ лелаш верг вуй, цо лоьхуш долу хӀума цуьнан Ӏалашо кхочуш хир яц хьуна. Кхечунна бохам бан гӀерташ лелаш волчун Ӏалашо кхочуш хир яц хьуна. فالله رافع درجة المظلوم على الظالم. ХӀунда аьлча АллахӀа, цо шена зулам дина волу стаг вуй, цуьнан дарж шена гергахь и зуламхочунчул лакха хьалаайдеш ду. ХӀокхо вахана цунна зулам дина, хӀокхо шена зулам дина волу стеган дарж АллахӀа лакхадаьккхина. وقد يحقق للمسحور أمانيه. ТӀаккха цо шена сихьр дина волу стаг вуй, وقد يحقق للمسحور أمانيه. Шена сихьр дина волчун сатийсам кхочуш бан мега цо. قال شيخ الإسلام رحمه الله. Дала къинхетам бойла цунах, Шайхул Ислам аьлла-кх: بغضه أي الحاسد لنعمة الله على عبده مرض. ХьагӀ лаьцна волу стаг вуй, иза АллахӀа шен лайнан делла долчу ниӀматан оьгӀазвахар, реза ца хилар цамгар ю. ХьагӀ лоцуш долу адам дуй, иза АллахӀа шен лайнан, шен цхьана лайнан делла долчу ниӀматана, дикана и реза ца хилар ду, и цамгар ю. فإن تلك النعمة قد تعود على المحسود وأعظم منها. ХӀокхо цуьнца хьагӀ лаьцчи, АллахӀа шен ниӀмат делла волу стаг вуй, цуьнца хьагӀ лаьцчи, цунна и ниӀмат кхин а доккха хила дӀахӀутту. وقد يحصل نظير تلك النعمة لنظير ذلك المحسود. Цо шеца хьагӀ лаьцна волу стаг вуй, цунах терчун иштта ниӀмат хир ду. مهلا أيها الظالم. Сабар де, хӀай зуламхо. Юхавала, хӀай зуламхо. فوبال سحرك مردود عليك. Ахь дина долчу оцу сихьран бала а, бохам хьоьга хьайга юхабоьрзур болуш ма бу. وقد يسلط الله عليك من يؤذيك بسحر أو غيره. АллахӀа хьуна тӀетосур ма ву, хьуна зе ден верг. Сихьрехула, иштта кхидолчу хӀуманехула. وما من يد إلا يد الله فوقها. Цхьа а куьг ма дац АллахӀан куьг цуьнан куьйгалла тӀехула долуш бен. وما ظالم إلا سيبلى بظالمه. Муьлхха а зулам дина волу стаг вуй, цуьнан коча, цуьнга бала хьоьгуьйтун болу кхин зуламхо тосур волуш ву. قال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх: ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. Вон мекарло, и мекарло лелош берш буй, царех шайх бен гӀур йолуш яц. Вон мекарло лелочарех шайх гӀур йолуш ю шаьш лелош йолу мекарло. قال ابن كثير رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибн Касира аьлла: وما يعود وبال ذلك إلا عليهم أنفسهم دون غيرهم. Баккъалла а, мекарлонаш еш болчаьрга, шаьш еш йолчу мекарлонийн бала, бохам шайга юхабоьрзуш бу, кхечаьрга боьрзуш бац. وقال محمد بن كعب القرظي رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, Мухьаммад бин КаӀб ал-Къурази вуй, цо аьлла-кх: ثلاث من فعلهن لم ينج حتى ينزل به. Кхо хӀума ду, и кхо хӀума дина волу стаг, шаьш дина долу и кхо хӀума шайна тӀе даллалц кӀелхьарбовр болуш бац хьуна. Кхо хӀума ду, и кхо хӀума шайгара даьлла, шайгара далийтина, и кхо хӀума лелийна болу нах буй, уьш кӀелхьарбовр болуш бац хьуна, и кхо хӀума шайна тӀе ца догӀуш. Хьалхарниг من مكر, мекарло йинарг ву, шолгӀаниг أو بغى, нахаца лелларг ву, кхоалгӀаниг أو نكث, бина болу барт бохийнарг ву. وتصديقها في كتاب الله, и дерриге а сийлахь везачу АллахӀан жайнахь иштта хилар билгалдеш тӀечӀагӀдина ду. Цул совнах: ودعوات المسحور المظلوم مدوية بالليل والنهار. Шена и сихьр дина, шена и зулам дина волу стаг вац, цуьнан дийнахь-буьйсанна деш доӀанаш ма ду. والله وعد بإجابة دعوة المظلوم. Ткъа АллахӀа делла дош ду, АллахӀа йина ваӀда ю, шена зулам динчу стаго динчу доӀанна ша жоп лур ма ду аьлла. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьлла-кх: ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. Кхо доӀа ду, цхьа а церан хьокъехь шеко йоцуш, АллахӀа жоп луш. Хьалхарниг دعوة المظلوم, шена цхьамма харцо йина, зулам дина волу стаг вуй, цуьнан доӀана шеко йоцуш жоп луш ду. ودعوة المسافر, некъахочо дина долчу доӀана а Дала жоп луш ду. ودعوة الوالد على ولده, дас шен доьзалхочунна дина долчу доӀана АллахӀа жоп луш ду. رواه الترمذي. ХӀара хьадис имам Тирмизи вуй, цо далийна шен жайнахь. ومن مكر بالخلق, нахана мекарло йинарг вуй, فهو أعجز من أن يمكر بالخالق, цуьнга цкъа а ялур яц хьуна массо а хӀума кхоьллина волчун новкъарло. قال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа боху: قل الله أسرع مكرا. АллахӀ мекарло яр чехка долуш ву. АллахӀ мекарло яр чехка долуш ву. Цо нахана мекарло йинехь а, АллахӀа цунна йийр ю мекарло. والأبرياء المظلومون, хӀуманна а бехке боцуш, царна сихьраш дина, шайна зуламаш дина болу нах буй, لهم من يدافع عنهم, церан дола деш верг ву хьуна. Уьш Ӏалашбеш верг ву хьуна. قال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: «إن الله يدافع عن الذين آمنوا». Баккъала а, АллахӀа ларбо ийман диллинарш. «إن الله لا يحب كل خوان كفور». АллахӀана ца веза хӀора ямарт керстанал деш верг. «إن الله», я аят юха доьшу вай: «إن الله يدافع عن الذين آمنوا». АллахӀа ларбо ийман диллинарш. «إن الله لا يحب», АллахӀана ца веза, «كل خوان كفور». ХӀора баркалла доцуш волу ямартхо. ХӀора баркалла доцуш волу ямартхо АллахӀана ца веза. «وعاقبة الظلم وخيمة». Зуламан тӀаьхье ю иза чӀогӀа сийсаз ю. «متوعد صاحبه بالعذاب الشديد». Зулам дечун кхайкхийна луьра чӀогӀа Ӏазап ду. قال عز وجل, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх: «ومن يظلم منكم». Нагахь шуна юкъерчу цхьамма зулам дахь, «نذقه عذابا كبيرا». Оха цуьнга доккха Ӏазап Ӏовшуьйтур ду. «إن الذاهب للسحرة فريسة للشيطان». И сихьр дечарна тӀейоьхуш волу стаг вуй, иза шайтӀано лаьцна ижу ду хьуна, «في الخروج من الدين», дин чуьра аравоккхуш. «نسي أن الدنيا قصيرة». Цунна дицделла, дуьне дуй иза кӀеззиг хан чохь бен лаьтташ ца хилар, дуьне доцу хилар. Цунна дицделла, «وأنه يوسد في قبر مظلم بمفرده», шен боданечу каш чохь ша цхьаъ охьавиллур волуш хилар. «وأنه يوسد في قبر مظلم», боданечу каш чу ша вуьллург хилар дицделла цунна, «بمفرده», ша. «وسيقف بين يدي حكم عدل». Дицделла цунна ша Ӏедалечу кхелахочунна хьалха дӀахӀотта везаш хилар. «يأخذ منه للمسحور جزاء ما تسبب في سحره». Цо цунна сихьр дар бахьана долуш, шена сихьр дина волу стагана хилла болу бохам, хилла долу зе цуьнгара схьаоьцур долуш волу. «فأعلن توبتك», цундела тоба де, «أيها الذاهب للسحرة», хӀай бозбуунчашна тӀеоьхуш верг, «واحلل عقد سحر من سحرته», айхьа шайна сихьр динчеран сихьран шеддаш дӀадаста. «قبل أن تدور عليك الدوائر», бохамаш ду уьш хьайна тӀекхачале, тӀедахкале хьалха. КхидӀа хӀокху жайнахь кхо вайн дуьйцур ду: «التحصن من السحر», адам сихьранах муха лардала деза. Сихьр дуй, цунах адам и сихьр шена тӀе ца даийта лар муха дала деза. «الوقاية من السحر قبل وقوعه». ХӀокху декъехь вай дуьйцур ду, и сихьр стагана хилале хьалха, цунах и кӀелхьар муха вала веза, лар муха вала веза. «خلق الله الإنسان وجعل له أعداء». АллахӀа адам кхоьллина. Оцу адамана мостагӀий бина АллахӀа. «وشرع أسبابا», иштта АллахӀа бахьанаш билгалдина, «يتقي بها شر الأشرار». Оцу бахьанашкахула вонаш буй, церан вонех кӀелхьарвалалур волу. «ومن ذلك». Вочеран вонех, сихьр дечеран сихьранех хьо кӀелхьарвер волу бахьанаш дуьйцур ду вай кхидӀа. Хьалхарниг: «التوكل على الله». Ахьа болх берриге АллахӀана тӀебиллар ду. «فالمؤمن يعلق قلبه بربه». Муъмин стаг шен дог АллахӀах тешийна хила везаш ву, АллахӀах дӀахӀоьттина хила везаш ву. «ويفوض أموره كلها لله». Муъмин стаг шен дерриге гӀуллакхаш АллахӀана тӀедехкина хила везаш ву. «ويعلم», муъмин стагана хаа дезаш ду, «أنه لن يصيبه أي ضرر», шена цхьа а зе хила йиш йолуш ца хилар, «إلا بإذن الله», АллахӀан пурбанца бен. «كما قال النبي صلى الله عليه وسلم», вай пайхамар ма-аллара: «واعلم», хьуна хаалахь, «أن الأمة لو اجتمعت», массо а Дала кхоьллинарш дӀагулбелча, «على أن ينفعوك بشيء», муьлхха а цхьана хӀуманца хьуна пайда бан, «لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك», цара хьуна АллахӀа хьуна язбина болу пайдий бен цхьа а пайда бийр ма бацара. «ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء», массо а Дала кхоьллинарш хьуна цхьа зене дерг дан вовшах кхетчи, «لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك», АллахӀа хьуна хила яздина долу зе бен цхьа а зе далур ма дац цаьрга хьуна. «رفعت الأقلام», хила дезаш дерг, лела дезаш дерг дӀаяздеш долу къоламаш хьалаайдина а девлла, «وجفت الصحف», тептарш дуй, уьш дакъаделла а девлла. «رواه الترمذي», хӀара хьадис имам Тирмизис далийна ду шен жайнахь. «وليس كل سحر يؤثر في المسحور». ХӀора деш долу сихьрано и сихьр шена дина волчу стагана зе деш дац хьуна. мел дина долу сихьр дац хьуна, и сихьр шайна динчарна зе деш. فكم من ساحر عقد سحرا. Хийла сихьр деш болчу наха сихьранаш дина, ولم يؤثر في المسحور. И сихьр шена дина волу стаг вацара, цунна цхьа а зе ца хуьлуш, цунна цхьа а асар ца хуьлуш. ومتى كان للشيطان سبيل في إفساد الكون. ТӀаккха шайтӀанна некъ маца хилла хӀара дуьне дохо, талхо? قال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа аьлла ду-кх: وما هم بضارين به من أحد. Цара оцу сихьранца цхьаьллиг цхьанна зе дийр дац хьуна, إلا بإذن الله, АллахӀан пурбанца бен. Массо а хӀума а дуьнен чохь АллахӀан пурбанца лелаш ду. Хьалхарниг Далла тӀе болх биллар ду, сихьранах ларвала. ШолгӀаниг الإكثار من ذكر الله تعالى. Сийлахь веза АллахӀ дукха хьехавар ду. ШолгӀа бахьана Дела дукха хьехавар ду. من قراءة القرآن, Къуръан дешарца, والاستغفار, гечдар дехарца, والتسبيح, СубхьаналлахӀ бахарца, وسائر أنواع الذكر, иштта кхидолу зикранаш дарца. فهو الحصن المكين, иза ларвеш йолу онда гӀап ю хьуна, بإذن الله, АллахӀан пурбанца. Стенах ларвеш? من الشرور, зенашха, вонашха ларвеш. وكلما ابتعد الناس عن الله, нах буй, уьш АллахӀах гена мел бевлли а, واللجوء إليه, нах АллахӀе берзарах хер мел бевлли а, والتوجه إليه, АллахӀе доӀанаш дечара нах гена мел бевлли а, عظمت مصائبهم. Цаьрга догӀуш долу баланаш дуй, цаьргара баланаш даккхий хуьлий дӀахӀуьтту хьуна. وكثر بلاؤهم, церан сингаттамаш алсам довлу хьуна. ووجد شياطين الإنس والجن عليهم مدخلا. Царна зене дерг даа а, вониг даа а, джинашха, адамашха долуш долу шайтӀанаш дуй, царна некъ болу хьуна. قال ابن القيم رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййим боху: فالقلب إذا كان ممتلئا من الله, нагахь санна адамийн дог АллахӀах дуьзна делахь, مغمورا بذكره, АллахӀ хьехош и цуьнан дог дӀахьулдина делахь, وله من التوجهات والدعوات والأذكار والتعوذات, нагахь цуьнан лелош Деле дехарш делахь, Деле деш доӀанаш делахь, цо доьшуш азкараш делахь, иза ша Деле ларвар доьхуш велахь, ورد لا يخل به. Иштта цо лелош цуьнан вирд делахь, يطابق فيه قلبه لسانه, цо маттаца доьшуш дерг а цуьнан даг чохь йолчу ойланца цхьаьна догӀуш долуш. Яъни доӀанаш ду-кх цо доьшуш, азкараш ду цо доьшуш, шен дагца церан ойла а еш, матта тӀехула доьшуш ду цо уьш. كان هذا من أعظم الأسباب. Иза уггаре доккха бахьана ду хьуна, التي تمنع إصابة السحر له. И стаг а сихьрах ларвен долу. Цунна сихьра хин доцу, цунах сихьра юхатугӀун долу. ومن أعظم العلاجات له بعدما يصيبه. Нагахь санна цунна и сихьр доккху, сихьр дар нислахь, и сихьр динчул тӀаьхьа уггаре доккха дарба ду хьуна иза. Деле доӀанаш дар, ларвар дехар, азкараш дешар. КхоалгӀа бахьана, и сихьра хилле хьалха цунах ларвеш долу. البعد عن المعاصي. Ӏесаллашха генавалар, ларвалар ду. Къиношха ларвалар, генавалар ду. خاصة الاستماع إلى الأغاني, къаьсттина чӀогӀа ларвала веза эшарш юй цаьрга ладегӀарха. فإنها من أعظم أسباب جلب الشياطين, хӀунда аьлча и эшарша уггаре доккха бахьана ду шайтӀанаш тӀегуллуш долу إلى البيوت, нехан хӀусамаш чу а, وإلى النفوس, нехан дегнаш чу а. Нехан хӀусамаш чу, дегнаш чу уггаре чӀогӀа шайтӀанаш гулдеш долу бахьана эшарш ю. ويطردها تلاوة القرآن وذكر الله. Амма хӀусамаш чохь Къуръан дешаро, АллахӀ хьехаваро и шайтӀанаш хӀусамаш чуьра а леладо, дегнаш чуьра а леладо. ДоьалгӀа бахьана, сихьрах ларвеш долу бахьанаш. المحافظة على صلاة الفجر جماعة مع المسلمين في المساجد. Ӏуьйра ламаз бусулба нахаца маьждигехь жамаӀатехь дар ду. قال النبي صلى الله عليه وسلم. ХӀунда аьлча пайхамара аьлла-кх: من صلى الصبح, нагахь санна муьлххачо а Ӏуьйра ламаз дахь, فهو في ذمة الله, иза АллахӀан Ӏуьналлехь хир ву, АллахӀа ларвеш, дола деш хир ву. رواه مسلم. И хьадис шен жайнахь Муслима далийна. ومن كان في ذمة الله, нагахь санна муьлхха а стаг, муьлхха а адам АллахӀа Ӏуьналла деш и делахь, АллахӀа и лардеш делахь, لم يكن للشيطان عليه سبيل, шайтӀанна цунна тӀе цхьа а некъ карор бац, цунна зе дан а, цунна бохам бан а. Сихьрах ларвеш долу бахьанашах пхоьалгӀаниг а: قراءة سورة البقرة في البيت. Чохь а, хӀусамехь а Бакъара сурат дешар ду. قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар аьлла-кх: اقرءوا سورة البقرة, Бакъара сурат доьшуш хилалаш. فإن أخذها بركة, баккъала а, и Бакъара сурат дешар а, цуьнан ойла яр а, цуьнца Ӏамал яр а беркат ду шуна. И дешчун боккха пайда хуьлуш хӀума ду шуна. وتركها حسرة, ткъа Бакъара сурат деша а ца доьшуш дитар дуй, деша а ца доьшуш латтар. Иза а дагахь балам бу шуна. И бохург хӀун ду, боккхачу мелах волуш ву шуна, доккхачу диканах волуш ву шуна и ца доьшуш верг. ولا تستطيعها البطلة, ткъа сихьр деш болу нах буй, сихьр лелош болу нах буй, цаьрга и дешалур дац шуна. Ал-баталаш муьлш бу, вежарий? Баталаш ас-сахьара, сихьр лелош болу нах бу уьш. Цаьрга Бакъара сурат я дагахь ца Ӏамало, я цаьрга и деша а ца дешало. رواه مسلم, и хьадис имам Муслим далийна шен жайни чохь. وقال صلى الله عليه وسلم, Аллахьан элчано кхечу шен къамелехь аьлла-кх: إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. Баккъала а шайтӀа чохь Бакъарат сурат доьшуш йолчу хӀусамера додуш ду шуна. Чохь Бакъарат сура доьшуш долчу хӀусамехь Ӏаш дац шуна шайтӀа. رواه مسلم, и хьадис имам Муслим далийна шен жайни чохь. Сихьрах ларвеш долу бахьанашха ялхолгӀа бахьана: المحافظة على قراءة المعوذتين في الصباح والمساء. Ӏуьйранна а, суьйранна а Ал-Фалакъ сурат а, Ан-Нас олуш долу сурат, и ши сура дешар ду. وقد أوصى النبي صلى الله عليه وسلم عقبة بن عامر رضي الله عنه بهما. ХӀунда аьлча пайхамара весет дина Ӏумар бин Ӏамир, Ӏукъба бин Ӏамир вуй, цуьнга и ши сура доьшуш хилалахь аьлла. وقال له, пайхамара аьлла-кх цуьнга, عليه الصلاة والسلام: تعوذ بهما, и ши сурат доьшуш, Аллахье хьой ларвар дехалахь. Аллахье хьой ларвар доьхуш, и ши сура дешалахь. فما تعوذ متعوذ بمثلهما. Цхьаьллиг цхьамма оцу шиннал деза а долуш, доккха а долуш, ша ларвар доьхуш долу хӀума дешна ма дац. Яъни, ларвар доьхуш, доьшуш долчух, кӀелхьарваккхар доьхуш, доьшуш долчух уггаре диканиг и шиъ ду, и шиъ санна диканиг цхьа а хӀума цхьаммо дешна дац аьлла. قال ابن القيم رحمه الله, Аллахьа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййим боху: حاجة العبد إلى الاستعاذة بهاتين السورتين أعظم. Баккъала а лайнанна и ши сурат доьшуш, Аллахье ша ларвар деха оьшуш хилар дуй, доккха ма ду. Яъни лайнанна и ши сурат доьшуш, Аллахье ша ларвар дехар дуй, иза чӀогӀа ма ду, من حاجته إلى النفس, оцу лайнанна садахь эшарал, والطعام, оцу лайнанна юуш йолу хӀума эшарал, والشراب, молуш йолу хӀума эшарал, واللباس, тӀеюху хӀума эшарал. СубхьаналлахӀ. Гой шуна, мел доккха ду и, мел деза ду иза. И ши сура дешар, Ӏуьйранна а, суьйранна а, ахь юуш йолу яам, молуш йолу хӀума, тӀеюхуш йолу хӀума, доӀуш долу са дуй, и эшарал лайнан чӀогӀа оьшуш ду и ши сура. ВорхӀазлагӀа бахьана, Аллахье субхьанаху ва таӀала сихьрах ларвар доьхуш лелош долу: الإكثار من التعوذ, юха-юха, кест-кеста Аллахье ша ларвар дехар ду, بكلمات الله التامات, Аллахье дуьззина долчу дешнашца, من شر ما خلق, цо мел кхоьллина долчу хӀуманах. في الليل والنهار, дийнахь, буьйсанна. وعند نزول أي منزل, ша муьлхха а меттехь соцучу хенахь ала деза цо и дешнаш. في البنيان, ша гӀишло чохь соцуш велахь, أو الصحراء, я аренгахь ша цхьанхьа соцуш велахь, أو الجو, я мохехь соцуш велахь, хӀаваэхь, أو البحر, я хӀорда тӀехь соцуш велахь. قال النبي صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча вай пайхамар аьлла: من نزل منزلا ثم قال, нагахь санна цхьамма, цхьана меттехь ша сецчу хенахь хӀара дешнаш алахь: أعوذ بكلمات الله التامات, Аллахье дуьззина долчу дешнашца ларло со, من شر ما خلق, цо мел кхоьллина долчу хӀуманан вонах. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Аллахьан дешнашца ларло со, цо кхоьллина долчу хӀуманан вонах олу-кх ша цхьана меттехь сецча. لم يضره شيء, и цунна цхьана а хӀумано зе дийр дац хьуна, حتى يرتحل من منزله ذلك, цо и дешнаш аьлла йолчу меттера и дӀасаваллалц. И оцу меттехь мел ву. رواه مسلم. И хьадис имам Муслим ву, цо далийна шен жайнахь. БархӀалгӀа бахьана, сихьрах ларвеш долу бахьанашха: قراءة الآيتين من آخر سورة البقرة في أول الليل. Буьйса дӀайолаелчи, буьйсанна юьххьехьа, Бакъарат сурат дуй, цуьнан чаккхенгара ши аят дешар ду-кх. وهما, и ши аят яра ду шуна: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Элчано а, Муъминаха ийман диллина Делера цуьнга доссийначуьнга. كل آمن, цара массара а ийман диллина, بالله, АллахӀе а, وملائكته, цуьнан маликашка а, وكتبه, цуьнан жайнашка а, ورسله, цуьнан элчанашка а. Цара олу: لا نفرق بين أحد من رسله, къастамаш ца бо оха цуьнан элчанашна юккъехь. Массарех теша цу царех. وقالوا, цара олу: سمعنا وأطعنا, ладугӀуш ду тхо, муьтӀахь ду тхо. غفرانك ربنا, хьайн гечдар доьху оха хьоьга, тхан Дела, وإليك المصير, доьрзийла а хьоьга ю-кх тхан. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, АллахӀа адамна тӀе ца дуьллу цуьнан ницкъ кхочур бен. لها ما كسبت, оцу адамна дӀахир ду цо дина долу дика а, وعليها ما اكتسبت, оцу адамна дуьхьал а хир ду цо дина долу вониг. ربنا لا تؤاخذنا, тхан Дела, Ӏазап ма ло ахь тхуна, إن نسينا, нагахь тхо дицделлехь а, أو أخطأنا, нагахь тхо гӀалат девллехь а. ربنا, тхан Дела, ولا تحمل علينا إصرا, мохь ма билла ахь тхуна тӀе, كما حملته على الذين من قبلنا, тхол хьалха хиллачарна айхьа и мохь тӀе ма биллара. ربنا, тхан Дела, ولا تحملنا, хало ма ло ахь тхуна, ما لا طاقة لنا به, и ла тхан ницкъ кхочур боцуш йолу. واعف عنا, واعف عنا, бехказдита ахь тхо. واغفر لنا, гечде ахь тхуна. وارحمنا, къинхетам бе ахь тхох. أنت مولانا, хьо ву-кх тхан дола дийриг. فانصرنا على القوم الكافرين, гӀо де ахь тхуна керста нахана тӀехь. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла дешнаш ду-кх: من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة, нагахь санна муьлххачо а Бакъарат суратан чаккхенехь долу ши аят дешахь буьйсина, كفتاه, и ши аят цунна кхачаме ду, тоьаш ду. Яъни, и бохург ду, массо а зенах и ларван, массо а бохамах и ларван, массо а вонах и Ӏалашван, тӀаккха тоьаш ду и шиъ. ИссазлагӀа бахьана, сихьрах ларвала лело дезаш долу. قراءة آية الكرسي عند النوم. ДӀавижучу хенахь Аятул Курси дешар ду. قال النبي صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча пайхамара аьлла дешнаш ду: من قرأها إذا أوى إلى فراشه. Нагахь санна муьлххачо ша дӀавижа метта ваьлча и Аятул Курси дешахь, فإنه لن يزال معه من الله حافظ. Цуьнца цхьаьна даимна ха деш, и ларвеш АллахӀан гергара цхьаъ хир ву. АллахӀан гергара цунна ха деш верг, цунна гӀарол деш верг, и Ӏалашвеш верг хир ву. ولا يقربه شيطان حتى يصبح. И лай Ӏуьйренга валлалц цхьа а цунна герга а шайтӀа цунна герга а далур дац. ولا يقربه شيطان حتى يصبح. И Ӏуьйренга валлалц шайтӀа дуй, иза оцу лайнан улле а далур дац. رواه البخاري, и хьадис имам Бухарис далийна шен жайнахь. ИтталгӀа бахьана, сихьрах ларвеш долчу бахьанашха: أكل سبع تمرات من عجوة المدينة في الصباح. Ӏуьйранна Мединара Ӏаджва олуш йолу ворхӀ хурма яар ду. والعجوة, и Ӏаджва хӀун ю хьуна аьлча, نوع من تمور المدينة, Мединара хурманашший цхьа тайпа ду иза. قال النبي صلى الله عليه وسلم, деш пайхамара аьлла-кх: من تصبح بسبع تمرات عجوة, нагахь санна муьлххачо Ӏуьйранна ша хӀума яале хьалха Ӏаджва олуш йолу ворхӀ хурма яахь, لم يضره ذلك اليوم سم. Оцу дийнахь цунна цхьана а дӀовшо зе дийр дац хьуна. ДӀаьвше йолу хӀума юй, цо цхьана а кепара зе дийр дац цунна. Яъни, дӀаьвшечу хӀумано цомгуш вийр вац и, дӀаьвшечу хӀумано валар нисдийр дац цуьнан, цо и йиъча а, цо шен мерчи гӀолу и чу оьжча а, я цуьнан дегӀа тӀе и хьакхаелча а, я цуьнан бӀаьргах кхетча а, я цхьана хӀумано, дӀаьвшечу хӀумано и къовзийча а, цунна зе дийр дац. ولا سحر, я сихьрано зе дийр дац. Яъни сихьр деш лелош долу хӀуманаш дуй, доьшуш деш долу сихьр хуьлийла, даош деш долу сихьр хуьлийла, хӀайкалш яздеш, кехат тӀе хӀумаш яздеш деш сихьраш хуьлийла уьш, цхьа а зе дийр дац цунна. متفق عليه, яра хьадис барт хилла хьадис ду. ЦхьайтталгӀа бахьана, сихьрах стаг ларвеш долу: المحافظة على أوراد الصباح والمساء, Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу вирдаш дуй, Дела хьехош дуй, уьш лардар ду. Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкарш олу царех, вирд олу царех, и лардар ду. ومن ذلك, Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долчу азкаршах цхьаъ قراءة آية الكرسي, Аятул Курси дешар ду хьуна. Яра ду кхара. МаьӀна дийр ду вай кхунна. الله, АллахӀ ву. لا إله إلا هو, кхин Дела вац и воцург. الحي القيوم, ша дийна а волуш, Массо а хӀума шен Ӏуьналлица латтош верг ву иза. لا تأخذه سنة, наб ца озайо цунна, ولا نوم, я наб ца кхета цунна. له ما في السماوات وما في الأرض, цуьнан ду стигланашкахь а, лаьттахь а мел дерг. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه, цунна гергахь, цунна хьалха шафаӀат ден дерг мила ву, цуьнан пурба а доцуш? Цхьа а вац. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم, цунна хууш ду царна хиндерг а, церан дӀадаханарг а. ولا يحيطون بشيء من علمه, амма цуьнгарчу Ӏилманах царна хууш хӀумма а дац, إلا بما شاء, оцу АллахӀа лиънарг бен. وسع كرسيه السماوات والأرض, стигланаш, латта а чулоцуш йоккха ю цуьнан и курс. Стигланаш а, латтанаш а йоккха ю цуьнан курс. ولا يؤوده حفظهما, я цунна цхьа а хало ца йо уьш Ӏалашъяро, уьш ларъяро. وهو العلي العظيم, иза лекханиг ву, воккханиг ву. ШолгӀа зикра, Ӏуьйрин-суьйрин сихьрах ларвала дезаш долу. قراءة المعوذتين, Ал-Фалакъ олуш долу сурат, Ан-Нас олуш долу сурат, и ши сура дешар ду. وهما, и ши сура, хӀинца кхидӀа вай маьӀна деш доьшун дерг ду шуна. قل, ахь ала: أعوذ برب الفلق, гӀо лоьху ас са даржочу Делера, من شر ما خلق, цо кхоьллинчу вонех ларвала, ومن شر غاسق إذا وقب, иштта буьйсанна бодан вонах ларвала и булучу хенахь, ومن شر النفاثات في العقد, боазбойнчийн вонах ларвала, шаьш дина долу шеддаш тӀе хӀуп бохуш болу, ومن شر حاسد إذا حسد, хьагӀ лоцуш болчу нехан вонах ларвала, цара хьагӀ лаьцначу хенахь. ХьагӀ лоцучун вонах ларвала, цо хьагӀ лаьцначу хенахь. Ал-Фалакъ дара иза. ХӀинца Ан-Нас сура дуй, цуьнан маьӀна дийр ду вай. قل, ахь ала: أعوذ برب الناس, гӀо лоьху ас адамийн элера, ملك الناس, адамийн паччахьера, إله الناس, нехан делера, адамийн делера, من شر الوسواس الخناس, зуламийн ойланаш туьйсуш, АллахӀ хьахийча, къайладуьйлуш долчун вонах ларвала. الذي يوسوس في صدور الناس, адамийн ойланашка, адамийн дегнашка вон ойланаш туьйсуш долу. من الجنة والناس, жинех а, адамех а долу. ТӀаккха Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу и зикарш дуй, царех кхоалгӀаниг къовлу, хӀара дешнаш алар ду: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. И дешнаш ثلاث مرات, кхузза ала дезаш ду. قال النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар аьлла-кх: من قال, нагахь санна муьлххачо алахь: بسم الله, АллахӀан цӀарца ларло со, الذي لا يضر مع اسمه, шен цӀарца хилча, зе ца деш волу, شيء في الأرض, лаьтта тӀехь цхьана а хӀумано, ولا في السماء, стигалахь цхьана а хӀумано, وهو السميع العليم, иза хезаш верг ву, хууш верг ву. ثلاث مرات, и дешнаш Ӏуьйрин-суьйрин кхузза олий, لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح. Суьйрин алахь, цӀеххьана долу валар кхочур дац оцу стаге и Ӏуьйренга валлалц. ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات, муьлххачо и дешнаш ша Ӏуьйренга ваьлча кхузза алахь, لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي. Суьйренга валлалц цӀеххьана йолу Ӏожалла юй, цӀеххьана болу бала буй, цӀеххьана бохуш болу бала и богӀур бац цуьнга. بسم الله, АллахӀан цӀарца ларло со, الذي لا يضر مع اسمه شيء, шен цӀарца ларвелча цхьана а хӀумано зе ца деш волу, في الأرض ولا في السماء, я стигалахь, я лаьттахь, وهو السميع العليم, иза хезаш верг, хууш верг ву. Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш долу азкарашха доьазлагӀниг къовлу, хӀара дешнаш алар ду. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. АллахӀан дуьззинчу дешнашца ларло со, цо кхоьллина долчу хӀуман вонах. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Абу ХӀурайрас дийцина: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Цхьана стага пайхамар волчу веана элира: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, ما لقيت من عقرب لدغتني البارحة, селхана со тӀенисвелла йолу и сту лоцуш йолчу гезгано, селхана со тӀенисвелла йолу и сту лоцуш йолчу гезгано къовсийха ша, катуьйху шена. قال, пайхамар аьлла-кх, عليه الصلاة والسلام: أما لو قلت حين أمسيت, ахь суьйренга хьо ваьллачу хенахь хӀара дешнаш аьлла хиллехьарий, хьуна зен дийр дацара хьуна цо. أعوذ بكلمات الله التامات, АллахӀан дуьззина долчу дешнашца ларло со, من شر ما, أما لو قلت حين أمسيت, хьо суьйренга ваьлча ахь аьлла хиллехьарий: أعوذ بكلمات الله التامات, АллахӀан дуьззина долчу дешнашца ларло со, من شر ما خلق, цо кхоьллина долчу массо а хӀуман вонах аьлла, и дешнаш ахь аьллехь, لم تضرك, Оцу сту лоцуш йолчу гезгано, скорпион ю-кх иза, цо хьуна цхьа а новкъарло еза дийр дацара хьуна. رواه مسلم, и хьадис Муслим далийна шен жайни чохь. Ӏуьйранна а, суьйранна а сихьрах, массо а вонах ларван доьшуш долу доӀанашах пхоьалгӀаниг قول, хӀара дешнаш ду: أعوذ بكلمات الله التامات. Со ларло АллахӀан дуьззинчу дешнашца, التي لا يجاوزهن بر, царех Делах кхоьруш волу диканиг тӀех ца волуш долу, ولا فاجر, я царех бакъонна тӀера дӀаваьлларг, телхинарг тӀех ца волуш долу. Ларло-кх со من شر ما خلق وذرأ وبرأ, АллахӀа мел кхоьллина долчу хӀуманна вонах. ومن شر ما ينزل من السماء, стигалара охьа мел дуссуш долчу хӀуманна вонах ларло. ومن شر ما ينزل من السماء, стигалара охьа мел дуссуш долчу хӀуманна вонах ларло со. Яъни, стигалара охьадуссуш долчу Ӏазапашха а, тухуш долчу стелагӀаш дуй, церан вонах а, догӀуш долу догӀанашийн вонах ларло бохург ду иза. ومن شر ما يعرج فيها, стигала хьаладолуш долчу хӀуманна вонах ларло со. Вуьшта аьлча, адамо лелийна долу вон хӀумаш дуй, стигала хьаладоьлхуш долу, церан, уьш бахьанехь хила тарлуш долу Ӏазапах ларло ша бохург ду иза. ومن شر ما ذرأ في الأرض, АллахӀа лаьтта букъа тӀехь мел кхоьллина долчу хӀуманна вонах ларло ша. Яъни джиннаш делахь, кхин йолу акхаро елахь. ومن شر ما يخرج منها, лаьтта бухахьара хьала мел долуш долчу хӀуманна вонах ларло со. Вуьшта аьлча, лаьтта бухахьара хьайоьлуш йолу даьвше хӀуманаш, са долу хӀуманаш. ومن شر فتن الليل والنهار, дийнахь, буьйсанна хуьлуш долу фитнаш дуй, дийнахь а, буьйсанна а фитнийн вонах ларло со. Яъни, дийнахь, буьйсанна хуьлуш долу фитнашийн вонах ларло. ومن شر كل طارق, иштта массо а хуьлуш долчу хӀуманна вонах ларло, إلا طارقا يطرق بخير, хуьлуш долу диканиг доцчух. يا رحمن, хӀай къинхетаме волу АллахӀ, жоп ло ахь. رواه أحمد, и хьадис Ахьмада далийна шен жайни чохь. ЯлхалгӀа доӀа, Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу доӀанашах. قول, хӀара дешнаш алар ду: حسبي الله, АллахӀ суна кхачаме ву. لا إله إلا هو, и воцург кхин Дела вац. عليه توكلت, аса сайн берриге болх цунна тӀе билли. وهو رب العرش العظيم, иза йоккхачу Ӏаршан Дела ву. سبع مرات, и дешнаш ворхӀаза ала деза. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال, Абу Дарда, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина: من قال إذا أصبح وإذا أمسى, нагахь санна муьлххачо Ӏуьйранна а, суьйранна а хӀара зикр дешахь, хӀара дешнаш алахь: حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، سبع مرات, ворхӀаза. ВорхӀаза уьш дешнаш алахь, كفاه الله ما أهمه, АллахӀа и стаг массо а шен гӀайгӀанех, сингаттамех хьалхавоккхур ма ву, кӀелхьарвоккхур ма ву. صادقا كان بها أو كاذبا, и даггара делахь, дацахь а. رواه أبو داود, и хьадис Абу Дауд шен жайни чохь далийна. ВорхӀазлагӀа ала дезаш долу зикр, Ӏуьйранна а, суьйранна а олуш долу зикранашха, قال أبو بكر رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Абу Бакр дийцина: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, مرني بشيء أقوله إذا أصبحت وإذا أمسيت, цхьа дешнаш дийцахь суна, Ӏуьйранна а, суьйранна а баха. Ас Ӏуьйранна а, суьйранна а эр долуш дешнаш Ӏамадехьа суна. قال, элчано элира тӀаккха, عليه الصلاة والسلام: قل, ахь ала: اللهم عالم الغيب والشهادة. Я АллахӀ, гучехь дерг, къайлаха дерг хууш верг, فاطر السماوات والأرض, стигаланаш, латта а кхоьллина верг, رب كل شيء ومليكه, массо а хӀуманна Дела верг, массо а хӀуманна паччахь верг. أشهد, ас тоьшалла до, أن لا إله إلا أنت, хьо воцург кхин Дела ца хилар. أعوذ بك من شر نفسي, хьоьца ларло со сайгарчу вонах, сайн синий, сайн дегӀий вонах хьоьца ларло со. ومن شر الشيطان, иштта шайтӀан вонах ларло со хьоьца. وشركه, иштта шайтӀано сайн тӀекхойкхуш долу ширк дуй, цунах ларло со. قال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: قله إذا أصبحت وإذا أمسيت وإذا أخذت مضجعك. И дешнаш ала, хьо Ӏуьйренга ваьлча а, хьо суьйренга ваьлча а, хьо дӀавижа метта ваьлча а. رواه الترمذي, и хьадис имам Тирмизи ву, цо далийна шен жайнахь. БархӀазлагӀа доӀа, Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш долу доӀанашха, азкарашха, вирдах. قول, хӀара дешнаш алар ду: لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Кхин Дела вац, АллахӀ воцург, ша цхьаъ ву, шеца накъост воцуш, له الملك, паччахьалла цунна ду, وله الحمد, хастам цунна бу, وهو على كل شيء قدير, иза массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла-кх: من قال, нагахь муьлххачо хӀара дешнаш алахь: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة. И дешнаш муьлххачо дийнахь 100-за алахь, كانت له عدل عشر رقاب, 10 лай, лай волчуьра дӀахецна санна ял хир ю цунна, 10 стаг лоллера маьрша ваьккхина санна ял хир ю цунна, وكتبت له 100 حسنة, 100 дика дина цо аьлла дӀа а яздийр ду цунна, ومحيت عنه 100 سيئة, 100 къа дуй цуьнгара цо латийна долу, 100 вон хӀума дуй цо дина долу, и дӀа а доккхур ду цунна тӀера. وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي. Оцу дийнахь суьйренга валлалц шайтӀанах ларвийр ву иза. ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به. Цо деанарг санна деза хӀума дохьуш, эхарта цхьа а вогӀур ма вац, إلا أحد عمل أكثر من ذلك, и дешнаш цо чул дукха баьхнарг бен. متفق عليه. ХӀара хьадис шена тӀехь барт хилла хьадис ду. وإهمال أوراد الصباح والمساء. Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу и вирдаш, и зикранаш, и доӀанаш деша а ца доьшуш Ӏаддитар дуй, من أعظم أسباب تسلط الشياطين على الإنسان. ШайтӀанаш дац уьш адамна тӀедоьжуш долу уггар доккха бахьана ду хьуна. Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш долу азкараш, вирдаш деша а ца доьшуш Ӏаддитар дуй, иза и шайтӀанаш адамна коча тасалуш, уьш цунна коча догӀуш, уьш цунна тӀедоьрзуш, уьш цунна тӀетасалуш долу бахьанаш уггар доккха бахьана ду. ومن أسباب الإصابة بالعين. Иштта Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш долу азкараш ца дешар бӀаьрг хуьлуш долу бахьанашах бахьана ду хьуна. قال ابن القيم رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййим аьлла: وأكثر تسلط الأرواح الخبيثة على أهل أي الصرع. ШайтӀанаш дац уьш адамашна тӀедоьжуш долу бахьанаш, уггаре дукха и шайтӀанаш адамашна тӀедоьжуш долу бахьана, تكون من جهة قلة دينه. Церан дин дац иза гӀелделла йолу хан ю хьуна. Оцу адамийн дин гӀелделча, и гӀелдаларехула тӀетасалуш ду уьш цунна. وخراب قلوبهم وألسنتهم. Иштта и нехан дегнаш а, нехан меттанаш доьхна долу хан ю хьуна. Дегнаш а, меттанаш доьхна маца хуьлу? من حقائق الذكر, тӀаккха уьш Дела ца хьахош болчу хенахь. والتعاويذ, Деле шаьш ларбар доьхуш, уьш доӀанаш деш боцчу хенахь. والتحصنات النبوية والإيمانية. Пайхамара ийманца а долу, шаьш Ӏалашбар доьхуш олуш долу дешнаш, والتحصنات النبوية, пайхамара олуш долу дешнаш дуй, вочух шаьш ларбар доьхуш долу. Уьш цара олуш ца хилар бахьана долуш ду. Вуьшта аьлча, шайтӀанаш дуй, уьш адамашна тӀедоьрзуш, адамийн коча доьлхуш, адам цара карадерзош, адамна тӀехь цаьрга шайна луъург далуш йолу хан и муьлхарг ю, церан дин гӀелделла йолу хан ю, тӀаккха церан дегнаш, церан меттанаш а хера девлла йолу хан ю, Дела хьехор хаа, Деле шаьш ларбар доьхуш доӀанаш дар хаа, Деле шаьш ларбар доьхуш дехар дар хаа. ХӀокху тӀехь вай таханлера дарс дерзадо. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.